Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang Rusmi Terangpi aphan kachelang ram pen apran karmut Dilip Rongphar aphan ke ajat akangsai le pide chok pusi Dilip Rongphar asarbura pen pachini pon. Daldali Sarthe Engleng arong along APHLC atum pen Sixth Schedule cheroktok amei paman pon. Karbi Anglong rong asar amei atum pen ingdeng hini Karbi Sengkan Kimi ketalon dun. Riso Nimso Chingrum Amei atum pen chepatirpi ponsi Langsolet pathu aklam along Karbi Sengkan Kimi ketalon dun. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Lakha 25 Nilip MC constituency keparlo pon Borpung Longki Hanse arong amekar Sarsing Terang asopi akebisi Karlitang Rusmi Terangpi aphan arong isivet Dilip Rongphar chelang remsi apran armut detlo. Laso alam ke semi Karbi Anglong angkang along kachethang phlup ajok pensi Karbi Anglong angkang along kedo ongdung Hemprang Song lapen ke Karbi Anglong arat atum semi adai kedovek Dilip Rongphar aphan ke kokthat pivek nangji pusi sodak pen kehang semi pado ponlo. Laso alam ke aputhak pen klardak pen kachiniji aphan lapen ke Borpung Longki Hanse arong arat atum pen kehang pon alamthe klardak pen kachiniji aphansi nelitum pherangke Semsing Engleng pen Borpung Longki Hanse arong arat atum aphan karju pon alam lang pon-ik sinang. Aphrangsi neli ladak kadokave Karbi Longri channel kelang rat chat authority lapen nelitum aphan an neli kadokave suri suri akardom pilo kelang atum aphan an tame. Lasi pini apor ke neli nanglitum angno ke laso live kelang nangkok la thela helo. Kedamtang tarik 26 Independence Day arni alangli ladak Borpung lapen Dolamara an ke heloving pen ajok kilometer 35, 36 ba thong ba bisi 40 an dak doji. Laso kilometer ke helo pen ajok alangli ladak rong isi along mane alangtum chiklo chero lason alongsi bike mane gari along chethap dunlo pen tovar abeng lason lason pusitame alangli Karlitang Rusmi Terangpi aphan alangli tovar abeng apran armut detlo. Lasi ko-an ahok ne ko-an ahok he ne lapen abirta details alam lapen ahem arit aklong kadokave kapangthekji lapen itum nangpaklangji rat athengno nangpaklangji aphansi neli pini nanglitum angno ladak ahem ahem courier along mate ladak Longki Hanse arat arong along neli nangkongbi tanglo. Lasi non neli nanglitum angno neli anut anut pen neli karju pen neli paklangji aphansi neli ilo anana. Ako ladak mate dak Longki Hanse arong agaonbura akesar aphan neli arju ponpo, mo pen asarbura kipu abangke pini pen abangke Dilip Rongphar kipu abangke asopo ta kalilo lapen government atum lapen law and order aron kopi laki viji pathilo seta nelitum adai to avelo lapen free lo pusi kipu. Lasi non abangke gaonbura hoi pen alangliphan kopi ne kipuji ason do, lasi neli alangliphan ta arjulo. Accha nangli ke ladak arong gaonbura lake dio. Accha nangli pen la Dilip Rongphar aphan aputhak nangli pen kopilo puji ason do? Neli kipuji abangke rong pen ta nelitum abangke chak chelo, ako law and order ateng pen ha klem ho. Nelitum ke rong pen abangke kechet pu ta nelitum ke tengpon thekthelo, pen langpon thekthelo. Theke ha pavi aling pavi na, dak pen rong pen theklongle te nangpo. Ako isi abangke alangli methang masi amek langno tangdetlo po, methang si pathi tangdetpo. Lasi rat atum le pathi pathi no, police hari de pathi pathi no. Ta nelitum rong pen tang chakpon thekthelo. Accha laso aputhak ente neli nangphan arjulo. Mo pen penang ana akethe keding tu pu abangke laso amen pen ajok statue ta ene mane kumlin. La ene lapen school, ME school pini, tovar pini, hem kimni pupe. Nangli gaonbura pen, gaonbura hoi pen edo ardi dojot alam nangli kethek. Labangke kalanglo, lasi hem rit anta langpon nai, pipon nai. Athe ke hem anta ave, rit anta ave, alang kopi kesung thektik. Anke alanglitum kecholang remdet abangke ako ningduk alamlo. Lasi hem rit ta langpon nai, ako school nangpivek nai, tovar nangpivek nai. Lahenlo. Lahenlo. Accha, nangli abangke dak rong asar anak amen kopi ne? Babu Hanse. Babu Hanse. Choro lo. Aphan neli arjudam etlo lapen laso oso poriyal aphan tame neli arjulonglo, non abangke laso Rosmi Terangpi aphan kepathivek asarbura aphan neli arjupo, alangli pen kopisi la alangli laso Dilip Rongphar aphan kopisi alangli sopo apok lo sitame alangliphan kopisi government mate la isi alam lo law and order atum aron aphan ateng pen alangli kopisi order piji ma, non neli alangli asarbura aphan neli aporiyal aphan de asarbura dokok pusi neli asarbura aphan neli arjudam. Accha, nangli abangke la non laso Rosmi Terangpi aphan kepathi asarbura helo bedi. Accha, nangli pen neli nangkarju, nelitum nangkarju ya theke lahelo. La Rosmi Terangpi aphan kepathi amen Dilip Rongphar. Laso Dilip Rongphar abangke nangli asarbura hoi pen la Dilip Rongphar aphan nangli kopi ahasti mate kopi ahukum si nangli la law and order pulote lake kene kethe keding atum aphan nangli la alamthe nangli paklang pon than tha. Pini abangke sarpi sarbura kalilo, la bang, la nangtum so daivet. Accha, ante mo laso ateng pulo tangte nangli pen pini abangke la sarpi sarbura ta kalilo. Lasi mo law and order aron ateng pulote mo halatum la non la government ateng pulo tangte non abangke alangli rape case, murder case pulo. Lasi song bong te pathilot pulote nangli ning oi-elo ma? Oi-elo. Oi-elo ji. Nangli men abangke? Rongphar. Oh, Rongphar. Nangli abangke bihek chihek ha ladak pen ako pen ta nangli dak dorapet amonit lo kadi. Terang. Choro lo. APHLC rat chari atum pen ke Inglong aso akhei atum an ke methang ajakong mate Sixth Schedule aphuthak chini pame nangji pusi Inglong arlok rong rup an humri damsi Sixth Schedule cherok tok amei paman ponlo. Lapuson thakthaksi Thangthang niphai isi arni sitame Karbi Sengkan Kimi arni sitame Dhansiri MAC constituency keparlo pon Doldoli ahavar Sarthe Engleng arong along sitame Sixth Schedule cherok tok amei paman pon. Ningkan pharo pharo seta labangso alongle enbom longjilang. Konvang vedetji ke lake. Jong hele pe konji te un-e. Seta poisa ador abangke lake non en dengdetpo lake. Ningkan isi angbong do-an te ningkan isi angbong jutkokpo avedetpo lake. Alongle ta avedetpo, poisa ta ikdetji. Labangke lake adam abanglo. Amuilo abangke lake kaiketa doverpo labangke. Itum la ta chininedet. Lasi ilitum aphan bang Ohomia atum nangpulo, neli hadak lam kechedan ahut ha Guwahati TV channel along. Je Karbi hokole, pu tribal hokole, latum ke longle ador si chinichot. La kaike kedover amuilo abangke chininedet latum ke. Lasi hala Adivasi atum aphan ta lason helo aphrang lo TV. Non itum ta chinine. Rong asar atum. Rong chokimpo. Longle do-oji. Longle do-opo. Anke amethang jongjong alongle pu jomathadet titi rong asar atum. Ajahak arong asar atum. Je ne rong chepethe nangji. Apot ne mekar ako akimi vanthupo. Haladak kapangniji aphan pu abang mathathe. Ha bang aphan chojorthudet, neke kangbura, ne ning hang ateng aling vipo popo jorthudet. Di. APHLC Dhansiri amei aphu MS Tokbi pen kechepahemphu pon amei along aluhi aman pen APHLC tiripi amei aphu J I Kathar, rong asar banghini lapen ke Sarthe Engleng arong arat atum ta chetongdun. Labangso amei along kedamtang kilik ahut Dhansiri pen Aam Aadmi Party pen karjapdun abangphu Amrit Mins tame Aam Aadmi Party pen che-osi APHLC along chepokdunthu. Sarthe Engleng arong Doldoli angbong netum meeting dodamlo, APHLC awareness campaign seta a meeting abang la rong isivet aphan a meeting chot anat pini. Atheke pini Karbi atum ningkan kimi arni pu amatsi la ningkan kimi a meeting abisar si pini dochotlo seta kadoi rong kangbura banghini nangchetongdunlo pen monit ta rong isi amonit ke nangchetongdun-etlo lapen kadokave ta APHLC aphansi ka-support lo pusi pini nangchechakdun-etlo pini do-an ke. Lapen non ke nelitum dak Amrit Mins alangli ke AAP amonit, aphrang election ta thurdunlo ladak pusi pu, independent kalilo, AAP penlo. Non abangke alanglitum ta nelitum la BJP aphan perem nangji pusi nelitum klem rapet non ke alangli ta nangchekroidun. মই আজি কাৰ্বি আংলং গোটেই কাৰ্বি আংলঙক মই new year wish কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু কাৰ্বি নিউ ইয়াৰ এইটো কাৰণে। আৰু মই এইটোৱে বিচাৰিছোঁ যে আমি যি চাই আছোঁ কাৰ্বি আংলঙত বা গোটেই ভাৰতবৰ্ষত যি অত্যাচাৰ চলি আছে, তাৰ বিনিময়ত আমি আজি আমাৰ ছাৰ ডাঙৰীয়া আহিছে আমাৰ মাজত, ধনশিৰি সমষ্টি। তে আমি মিলি কিনে কেনেকৈ আমি বিজেপিকে আমি হাৰাব পাৰিম আৰু তাৰ বিষয়ত আমি একজোট হৈ আমি কাম কৰিম আৰু একলগত কাম কৰি আমি সফলতা আৰু কাৰ্বি আংলঙত মানে বিজেপি আমি পেলাই দিম আৰু। এইটো কাৰণে আমি একজোট হৈ এই বছৰ অহা এমপি ইলেকশ্যনত, ফৰ্থকামিং ইলেকশ্যনত আমি বিজেপিক মানে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা খেদাই পেলাম আৰু। এইটো আমাৰ আৱাজ আছে আৰু আমি চবে মিলি ইয়াতে কোনো আমি হাই কাজিয়া বা কিবা কাৰণে নহয়, আমি নিজৰ ৰাইট কাৰণে নিজৰ ফাইট কৰিম আমি। এইটোৱে মই বিচাৰিছোঁ, মোৰ পৰা ইমানে মই এষাৰ আগত আপোনাৰবিলাক লগত বাঢ়াইছোঁ আৰু। Thank you. Ba keklem nangji ba methang methang laso power kechinine ajok penang an sunglo Karbi arat atum. Ha kona mana atumsi ladak abangke nangdothiplo. Apot Bokajan along ta ilitum Karbi atum abangke a-leader abangke ave thupin asonlo. Kona mana atumsi dongthip Bokajan subdivision along ta. Ako pu Phelangpi, Kopili lo, Kopili constituency, haladak ta kona mana atumsi MAC lo, ako Howraghat along ta lason tha. Lasi ilitum si Sixth Schedule a-power nangpavirji asi kebor-i la BJP atum ma. Lasi la non kevangji election, MP election 2024. Laso election abangke ilitum APHLC, Regional Political Party, labangsi dak chepahai nangpo, lapen dak ilitum kelong right anta ilitum chokpo. Lasi non election abangke itum ta chesik sedanglo. Lasi ongdung a-vote itum APHLC a-candidate Sar J I Kathar aphansi pahaipo. Lasi rat atum non chesik dinglo. Lasi nonke rat atum ta awareness dolo apot non abangke Sar J I Kathar haivekpo. Lasi sar aphan itum ha parliament anta chetoidunpo. Anke rat akesung autonomous, jitu Article 244 autonomous state, laso long standing demand, lata autonomous state ta netum longpo, lapen akaprek kaprek kesung pen ta netum jokpo, la APHLC hailo pulote. Thangthang niphai isi arni ke Karbi Sengkan Kimi, labangso arni ke Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along pen semi alir alon pensi Karbi Sengkan Kimi semi talon ponlo. Lapusonsi Karbi Anglong rong sarmai atum pen semi Diphu pen Manja adak 7 Miles Sedeng Terang arong along semi Karbi Sengkan Kimi angdeng hini talon pon. Ningkan isi Karbi Anglong arat atum pen kesung keboi avepin pen rengdok rengmi pen kebuche kebuthak longji aphan semi kurusar atum pen Hemphu Inglong Kiri, Diphu Athan, Inglong Kehai lapen ke kaprek prek si arthi pon. Karbi kurpho atum Karbi Anglong pen chenglok angtan kedo Karbi atum an semi rengdok rengmi pen kebuche kethak longji aphan semi se arthi ponsi hirjume hang ponlo. Lapen se karthi pon along semi vomut vokan ta mesen pusi Karbi Anglong rong sarmai atum pen pachini pon. Kepu sarthom kep laso kethan atimo atimi pen ingtonte pin pen arap thip ke Karbi Anglong rong sarmai pen sini patirpi ponlo. Lasi pining ningkan ra phli laso aningkan itum la Karbi Anglong rong sarmai pen, rong sarmai pen itum ke karkli aphu mare aron atang ajutang abangke netum pavirve kaike ta arap thip pensi netum pini karkli aphu ponlo. Laso karkli aphu along ke lake Karbi kurpho, Karbi kurpho pen ke lake mane la Karbi Anglong angkan lake West East pen danglok pen ke Biswanath Karbi, Arunachal Karbi, Imphal Karbi, Dibrugarh, Golaghat, Guwahati, Delhi along mane Karbi akhei kurpho atum atok anun hok akedo a-Karbi atum aphan anta me atum ke dhorom chipupe, jati chipupe pin pen Lasi Karbi kurpho Karbi akhei do-an abang ke nelitum ke pini arnam arni along nelitum party piponsi ke Lumbajong along mane than kethenei inglong kiri inglong kesar pen tir enponsi pini arni nelitum mane hirjume Karbi kurpho aphan hangpiponlo. Lasi ladak jume mane neli hangpilo mane kaike ta Karbi akhei atum Karbi kurpho mate aithe ke, mane kiding mane langroi lang kili ason juje pin. Lason hirjume angsi neli dak pini. Karbi atum det kali ningkan kimi katalon ke bang akhei atum ta do. Karbi atum abang ke la February pu achiklo lo, Thangthang Rilang pu Thangthang achiklo si Karbi ningkan kimi pulo. Assamese atum abang ke bang Bohag Bihu lason angthaksi lason katalon rep do. Lasi pini abang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen laso katalon along abang ke Karbi akhei arni atur kele an, chiklo atur kele an, a-Karbi atum aphan hirjume kehang lake Karbi akurpho. Laso kurpho angbong konat ma kedo an aphan ta ilitum hirjume hanglo, lapen ningkan kimi pachitonponsi ilitum pini ilitum Hemphu pen chenglok inglong kiri, inglong ariso kadokave ta ilitum than thili arklilo. Laso than thili ase karkli abang ke ilitum mesen pusi mo pen ta nangthanlo, vohun vokan abang mesen. Lapen neli kipu dai pu abang ke Karbi akhei atum abang ke ilitum nahok le donon, ilitum aron atang abang ke chimani vek nai. Athe dhorom lapen khei, dhorom lapen khei abang a-relation mate ilitum kachijeng do. Laso abang ke pu dai abang ke mane aphan ke juno dak tahai, mane aphan ke jumesen tahai. Seta kijuno dak pu seta ilitum akhei alam dokok apot neli laso alam abang ke parno ponji pu ilitum la Hemphu karkli, nane Rongker karkli, nane Chojun karkli pulote Karbi akhei atum lo. Laso abangsi neli pudamji. Lapen bang Assamese atum ke Bihu kekan pupo, nane ke Durga Puja, Kali Puja, Lokhi Puja, lahai abang ke bang akhei pusi, Bongali atum pusi pudamji. Lasi ilitum ta karkli kaphi ju jongsi ilitum Karbi khei angthekji padoji pulote ilitum laso aron atang ta ilitum chiklem ponver nangji. Lapen laso aron atang jongsi ilitum kevirlo pulo tangte ilitum Sixth Schedule, Sixth Schedule abang ta ilitum avedetpo. Lasi Sixth Schedule jongsi pangtangji, Karbi akhei jongsi ilitum Karbi pu chipuji pulote ilitum aron atang karkli kaphi ju ba ilitum la Chomangkan pen chenglok kadokave puta ilitum aron ajutang abang ke ilitum rim nangji pusi. Akarcho lake ilitum Karbi det pu ta kalilo. Mate Karbi det le pusi ta chok, ta khei mane dhormo alam ave. Karbi ne Karbi lo. Hindu avelo, Christian avelo, aron mi avelo, aron ban avelo, kadokave Karbi la Assam angbong do-an. Assam Karbi nahok ka Assam pu kalilo, India angbong Karbi do-an, a-Karbi atum aphan ke pini henlo ilitum ningkan kimi kehok. La Thangthang ningkan isi, Thangthang tarik isi henlo itum Karbi aningkan kimi binong lo. Bang bang le mane Bohag Bihu tang ho, Bengali ta, la Bohag Bihu ta arni rat, Bohag chiklo lo, Nepali ta do, Bongali ta do, Naga ta do, Manipur ta do, akhei tin atum aphan ningkan kimi karcho chehok do. Lasi itum ta Karbi atum ta la pini henlo, Thangthang ningkan tarik isi henlo, itum Karbi atum adhor ningkan kimi binong lo. Lasi haladak itum Karbi putangte Hindu chipu nangnelo, Christian chipu nangnelo, aron mi, aron ban chipu nangnelo, itum Karbi pu-an nangte. Hal pini ason son ke archo dun-et nangpo lapen kroi-et nangpo. Jongsi ilitum kroi dun thekthedetlo pulote, itum Karbi ta, Karbi hiyan pusitame ning isi kledetpo. Lasi bangso ning isi kedo thekji aphansi pini ilitum ningkan kimi ta karcho dunlo. Patirpi ponsi Thangthang niphai isi arni Langsolit along Karbi Sengkan kimi talon pon. Adap apor malom pen kipi kithi riso ejang atum pen sitame kekat kechepate, arjan kihi, hon kejeng, bathali ke-ap pen chenglok ason ason kechepate ajaimek dengpon. Lapen anerlo apor malom pen rat ameipi ingni pon. Rat ameipi along sitame alui haman pen Borlangpher Town Committee dun ameiphu Sarthe Bey, Karbi Lammet Amei chapbang Biren Hanse, KKSA Langsolit havar amei ameiphu Hemari Enghi, GB Longki Hanse, Sarsing Tisso, Riso Nimso Chingrum Amei along klembangphu bangphi atum pen chenglok rong arat atum chetongdun. Non ove kimi atum mate riso ejang atum keklem kedam nangji akenangsot lapen kepaphrangdun thekji aphansi labangso amei along sitame chethan chimum pon. So, laso kepatirpi pon ke nelitum Riso Nimso Chingrum Amei ahin pensi patirpi ponlo. Labangso tirpi pon nangkok atheke Karbi sengkan kimi kedamtang penang asengkan pen ta talon pon bom vang bomsi pining aleng aningkan lethot ta nelitum riso nimso chingrum amei ahin pensi patirpi pon pen pado ponlo. Lapen manpeng kedo kethe keding atum anta labangso arni nangchetongdunlo. Lapen nelitum pini Karbi sengkan kimi katalon pon along ke ason son ajai mek ta deng pon, labangso angbong pen ke kat kachepate lapen ke hon kejeng lapen ke bapthali ke-ap hihui sitame nelitum bi ponlo. Lapen kevangjilang aningkan sitame nelitum RNC mate riso nimso chingrum amei ahin pen ke pado pon bompo mate ning Karbi sengkan kimi sitame talon pon bompo. Lapen RNCA asong mate riso nimso chingrum amei abang ke alongtin ahavar mate arong rup along sitame keseng pon etji aphan neli choningrilo. Labangso asong pen akemang pon aphuthak abang ke monsam lapen kachingri henlo, peace and unity jongsi ilitum Karbi akhei along ta kedolo pulote, pirthe adang ta ilitum monsam si dodun longpo. Ilitum kaiketa riso nimso chingrum amei pusi amen pado pon pirthe along sitame pachethangdun nangji, riso ejang kedo anta kesung keboi sitame cherap chetun nangji. Lapen neli kachoningriji pu abang ke lapulo, kedo-an Karbi Anglong kethe keding atum sitame kaiketa sitame riso nimso chingrum amei mate riso ejang aphan manpeng pi pon nangji. Lapen riso ejang henlo kethenei pu ke nelitum kaiketa hok pon nangji. Riso ejang kachingrum pen ilitum ason son lam keme ki keme lo kacharli pen kechenglok ason son ajai mek anta ilitum chethan pon longji. Kevangjilang arni ke ilitum thirthip pensi kedo longji aphan sitame tiripi ahin pen neli labangso amei along pini ason son alam sitame than ponlo. Lapen riso ejang kedo-an sitame ning kangsam pen nelitum labangso amei along sitame nangchetongdunpet pen manpeng kedo kethe keding atum sitame bangso amei along nangchetongdunlo. Kevangjilang arni sitame nelitum Karbi sengkan kimi abang ke talon pon bomji. Ansi neli lamthe ke ripcheklo. Kardom. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.